Sabe, ambesel boka 5 minutes fo. All praise to Most Highest and God is the greatest. All praise to Most Highest and God is the greatest. All praise to the Most Highest and God is the greatest. Guys, inidmara yeah. Kizeng randa zave comme nonyanzi. Alors que nos millionnaires zeni, alors que nos millionnaires, nos billionnaires, ou c'est top millionnaire ajouté, millionnaire titan. Millionnaire titan. Alors que nos millionnaires, fa mil azno piktira ngata tseng. Avio mila ampu de no matete tsengwe. I believe that I am a millionaire. Oui, j'ajouti 1000 fois zaha millionnaire. Using mila azno zeng le feeling. Ocha we azno feeling zeng vol nga maf vla. Mila vol nga maf zeng ano sa fe na no vol nga maf. En zo zeng so le malu tamba dikchang netari we andra manden tet za sa fe nangin. Ironi wa tet za. Azkun tenga tofu na zeng tenga we ni belief mipetraka ni feeling mipetraka a partir na no mi volanga maf zeng. Donc zeng mila volanga no matete sanandra we I believe that I am a millionaire ne. Tout no matete que zenyi de automatique renforcer ce conscient. Raza venska yet zenyi makasiki marketing deflation izi. Ça fait zizeng matongano millionnaire malaki bezeng. Oh, matongano millionnaire malaki tenga malaki zeng. Il zeng ra tokun chabuno mje zenyi. Volunalo anao mila tia mivarotra. Faroe anao tia magnampy olo. Ampia ioli, ampiakpiakara ny vonazy. Piakpiakara ny vonazy. Rehefa miakatrakatra ny vony olo igny, ohatra le vidéo nalefako taminao teo igny zay, hoe business agnatin'ny Facebook ty ato. Ampodiko ndraiky. Izy koa anao zegny magnano Facebook, mizay vidéo ty, dinia tsara araka ndrany vlog tamin'ny vidéo tamin'ny talon igny. Ça fait anao zao ty afaka micréer page de magnano affiliation na vidéo nao izy io na tsy vidéo nao. De toute façon igny karaha ty zegny amin'ny affiliation izy zegny. Izy io zegny ho an'olo mbala mitady fagnampinasa. Ho an'olo mitady fagnampinasa. Donc zegny izy koa anao zegny mitady fagnampinasa, ninao zegny ny marketing d'affiliation. Izy koa anao zegny mbala tsy satisfait amin'ny raha ty, am'izao ty zegny mbala tsy satisfait anao, ninao zegny zio. Izy koa anao zegny mpianatra, tsy fidy taona, izy koa fa olo mahazo ny raha, afaka zegny anao mitsabo zio. Business afaka tsabona mpianatra, magnano ohatra ataoko zio ty zegny. Magnazava raha aminao na hoe minory quelque part maromaro any zegny. Karaha zay zegny fandehany raha. Izy koa anao zegny to millionnaire malaky amin'izay, tianao anao millionnaire malaky, ninao zegny ny marketing d'affiliation. Fa aloko anao millionnaire zegny ampodipodigana agnatin'ny saigninao, aveo volagna hoe za zio ty zegny millionnaire zegny. Karaha ataoko tery titan millionnaire en dollar. Azonao millionnaire en dollar. Ya za millionnaire en dollar. Ça fait io zegny avy amina belief zegny atongavanao ry. Fonoagna atonganao ry na tsy atonganao ry. Fonoagna atonganao ivolagna anao millionnaire na tsy ivolagna zegny anao jusque maty. Fa amin'ny millionnaire zegny fa magnano karaha zegny edy izy. Azonao nosy tamin'ny tragno barikahery tagny nagnano vidéo taminao za. Azonao nagnano vidéo taminao za tamin'ny tragno barikahery. Atsika zio ty ndraiky hitanao atsika zio ty agnatin'ny raha atsika zio ty. Asa ianao indra tsy regnao na feonakaza zio ty fa mangalo alo agny. Sa fe nagnino agnatin'ny raha. No nino belief. Atsika tamin'ny Marina Beach atongavanao arivo lanko belief. I believe ampodipodiana. I believe
tsy magnino zegny ohatra aminakà zegny ambony be vibration-nazy azy karaha ty zegny tsy magnino aboako anao zegny dia anao zegny mila mipicture azonao. You don't get what you want out of life, you get what you picture. Tsy magnino zegny aboako anao aiza tena misy zazo ty zegny ataontsika zao za io avy nandry misy gomadiniky tabataba an-tany tsika tsy dia magnabeky gomadiniky loatra fa tsika mampianatra gomadiniky avy nandry za io dia miobservera tsabon'olo maro zegny hoe ty zao fagnontaniana faramparina aloha tsy hiala zegny. Est-ce que anao magnano Facebook io agnatin'ilay 99% anao sa agnatin'ilay 1%? Ny olo magnano marketing d'affiliation agnatin'ilay 1%. Magnano anao sa tsy magnano? Valiako commentaire hely ambany eo. Fa tsy magnano anao io ninao lien raiky io hoe donne for you service iaria ndraiky oezile miambogna anao eo. Io zegny tsy magnino milako lien maromaro makasiky ny affiliation raha ohatra ka mila book zegny anao hitanao ambany io zegny. Fa izy volako zegny hoe ampidiana hoe I believe that I am a millionaire now. Ampidiana amin'ny teny gasy zegny inoako fa za zoti millionnaire. Karaha zegny koa anao zoti inoanao fa anao zoti zegny agnatin'ny tragno vato. Azonao? Karaha zegny. Dia anao zegny mila miobservera tsabon'olo jiaby agnatin'ny Facebook ty ato. Anao mila miobservera tsabon'olo jiaby amin'ny fiainagna amin'ny andavanandro zegny. Indesiko zegny anao indesiko ela anao hitanao ratsaboky zao ty io eto zegny za zao ty ndavarangana eto za mizaha raha tsabon'olo mandalo amin'ny lalagna io. Eto za mizaha raha tsabon'olo mandalo amin'ny lalagna io. Eto za mizaha raha tsabony gomadiniky aby io. Safe ny raha tsabonao niany zegny ahaizana no avy ny fiaignanao raha ohatra ka agny amin'ny 18 ans 22 ans 30 ans arakaraka ny programme azonao amizio ty zegny. Tonga dia fa hita mialao zegny. Hitanao ry manafinaka zanako boka ry hoe ry zanako izy io zegny fa andeha mipetraka anglais anao zegny izy io amin'ny fahafolo taonazy efa afaka mampipetraka anglais anao zegny ngahely io. Mbola boako anao videonazy io zandrikely io. Eto zegny za zao ty za raha tsabon'olo jiaby mitety lalagna io fa azadigna azonao zay tamin'ny gym igny. Zay tamin'ny gym igny izy volagny Bastalayon igny araha tegna azokoniny fa marigny raha volagny. Izy ka mizaha vidéo ty nao Bastalayon marigny raha volagninao igny. Zanaka maskiny tia la vie, c'est la vie. Sapena io? Zanaka maskiny tia la vie fa tsy miobserve raha tsabon'olo jiaby amin'ny fiaignanao andavanandro, amin'ny fiaignanao agnatin'ny réseaux sociaux ty ato zegny. Karaha zegny. Eto zegny za zao ty za mitsangana mizaha raha tsabon'olo. Za zao ty koa zegny andeha hiasa amin'ny business-nakay ka zegny za zao ty safe nakà zegny vavinaka mivôlagna I make money on autopilot. Azonao? Karaha zay zegny izy dinidinia zegny iraha nivolaniko teo igny dinidinia zegny lien aby jiaby ambany io dia anao zegny mivolagna raha tianao fa anao ihany no mametra fiaignanao amin'ny fiaignana misy anao zao ty zegny. Ampidiana amin'ny commentaire ambany io hoe I believe that I am a millionaire now. Ampidiana zegny raha zegny amin'ny magnaraka zegny atsika magnano vidéo bebe kokoa zegny izy ka tianao zegny raha nivolaniko aseho za zemo partager zegny namanao tsofo fa misy namanao zegny mila raha karakaraha reto zegny. Izy ka tianatra anglais zegny anao ambelako ambany eo zegny learn English with techniques aminakà zegny gratuit io afaka mianatra zegny anao. Tapitry donc fa tapitry ny raha tokony azontsika koragnina amizio ty. Amin'ny magnaraka ndraiky zegny za miposte vidéo magnaraha fo zegny anao safe I believe that you are a millionaire now. Peace and love.